Já, góður hlustendur, velkomin að Rauða borðið. Já, góður hlustendur, velkomin. Já, góður hlustendur, velkomin að Rauða borðinu á miðvikudegi. Við höldum áfram að ræða áhugaverða tíma, kórónufaraldurinn, kórónukreppuna, upplausn samfélagsins, upplausn hugmynda, ýmislegt sem að þessir áhugaverðu tímar sitja svona í degluna. Til þess að hjálpa mér í kvöld, til þess að skilja tímann, eru komið hingað Ragnar Þór Ingólfsson, formaður verður, Halldór Armand Ásgeirsson, rithöfundur, Auður Önnu Magnúsdóttir, sem framkvæmdastjóri Landverndar, Jóhann Páll Jóhannsson, blaðamaður og Ásgeir Brynjar Torfason, hagfræðingur. Það er svona nokkur atriði sem ég vil byrja á því að drepa á og kannski Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn var að endurskoða áætlun sína dýpt kreppunar, Ásgeir Brynjar. Það sem að, mann nú ekki alveg tölunar, ég held að það hafi verið búin að spá í apríl svona 3% samdrætti á heimsvísu og voru komnir upp í 4,9% núna, sem er náttúrulega fyrsta skipti í æði langa tíma sem er samdráttur í heimshagkerfinu. Það var ekki 2008. Hvað merkir þetta, Ásgeir? Já, þetta er svo sem alveg í tengslum með það sem við höfum verið að tala hérna undanfarnar vikur hjá þér. Það er kannski bara eðlilegt að svona stofnanir séu varkarar, þær með ekki koma út með einhverja of miklar yfirlýsingar, við getum talað aðeins frjálslega hér, en merkin voru þarna alveg, þannig að þetta er óvenjulegt að þeir komi með uppfærslu á sem þeir kalla World Economic Outlook, sem sagt útliti fyrir efnahagsástandi í heiminum. Það kemur venjulega bara í apríl og október, þeir halda vorfundin og haustfundin, en núna koma þeir, 2 mánuðum rúmum eftir apríl spána með nýja uppfærða spá, sem að næstum því tvöfaldar samdráttinn. Og það eru með evrusvæði niður fyrir 10%, sem er svona sársaukamörk, því að þá heitir þetta bara kreppa. Já, og þá þarf það ekki að vara í 2 ár til að vera skilgreint sem kreppa, samdráttur samkvæmt þessum 2 mismunandi, sem eru ekkert fast skilgreindar ástæður, en það er svona viðmið sem hafa verið til og þetta er orðið bara án allra
vafa eða fyrirvara versta kreppa síðan kreppuna miklu og síðan það bara spurning hversu lengi hún varir og hversu mikið hún dýpkar í viðbót, hvort hún verði það eða ekki. En núna verið að reikna með að hún verði alls ekki eins löng og þá. Við skulum muna að sú mikla kreppa var í mörg ár og menn hafa lært mikið af því. Og Gjaldeyrissjóðurinn hann spáir því að verði bara þokkalegu bati strax á næsta ári. Já, sem nú reyndar spurning hve margir trúa á, en það bara að því að módelin þeirra líkönin gera ráð fyrir því og það líka til að gefa svona jákvætt eða bjartsýnt útlit til að draga ekki alla niður í svartsýnina. Því það náttúrulega það sem hvað hættulegast og verst ef að við erum við 0% mörkin í vöxtum og enginn með áhyggjur af verðbólgu í heiminum lengur. Það skorturinn á verðbólgu sem aðalvandinn og verðhjöðnunin það sem það vonda og ef þú byrjar að tala niður, auka á vandan með niðurdrepandi tali þá eykur enn samdráttinn bara við það að tala að þetta gæti nú orðið vont á næsta ári og þar næsta. En það snýst líka algjörlega þau viðbrögð sem verða gerð og það það sem augljóslega nýtt í svona hlutverki sjóðsins, ekki bara nýtt fólk, sem Lagarde kom þann inn sem núna í SEB og breytti sjónum töluvert mikið. Hann breyttist náttúrulega í hruninu 2008 eins og við sáum upplifum. Síðan kemur Kristalína inn eftir Lagarde og hún kemur inn með nýjan aðalhagfræðing, Gítu Gópenhag, sem ég hef nokkru sinnum minnst á og til vera einn af svona snjöllustu hagfræðingum í heiminum í dag og hún var einmitt í dag að kynna þessa spá og það alveg augljóst og sjóðurinn að hvetja lönd heimsins í að bregðast nú nógu kröftuglega við og við erum þó ekki verr stödd en þetta út af því að það búið að gera margfalt meira og margfalt hraðar en bara 2008 og 2010 og 2012 og þess vegna sjóðurinn núna bara að segja haldið því áfram en passiði, geymiði kvittanirnar, passiði upp á það sem kallað fiscal accountability og fiscal accounting og fiscal transparency. Það að segja í hinum opinberu fjármálum þarf að leggja áherslu á að bókhaldi sé vel gert, það góð kerfi í löndum með það. Það þarf að vera gagnsæi í því hvað verið að gera, hvað kostar, hvert það fer og síðan þurfa menn að standa reikningsskilgjörða sinna fyrir það sem þeir eru búin að gera. Þannig að þetta bara kveður við mjög svona, hvað maður segja, nýjan tón með við einhverja gamla hugmyndum Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sem menn hafa haft kannski áður. Að það mikill hvati og stuðningur frá þeim við að menn haldi áfram að minnka skaðan af kreppunni með því að grípa til aðgerða sem hafa aldrei sést áður. Þetta kreppa sem hefur aldrei sést áður, fyrirsögnin bæði í apríl og aftur núna. Ég má spyrja einu að heim að tala nauðsyn þess að opna landi til þess að koma túrismanum í gagnið og svona fókus svolítið á svona íslenskt hagkerfi eitt og sér. En hvaða afleiðingar hefur það ef að Evrópa dregst saman meira en 10% og heimurinn 5%? Það þannig að kannski getur það haft jafnt mikil áhrif og það sem að rekja má til svona innanlands hluta hérna heima, að við getum aldrei staðið af okkur eitthvað ef að heimurinn allur dunkar? Já, algjörlega og það hérna svona það sem við vorum að tala síðast þegar ég og Ólafur og Guðrún og vísa í Gylfa Sóka alveg rétt, við getum og við sjáum það í svona uppsveiflunni hér innanlands hjá fólkinu sem hefur tekjur og góðar tekjur, að það fer bara út að borða í Reykjavík í staðan fyrir að fara út að borða í útlöndum, það fer og kaupir sér hjólhýsi eða byggir pall og heitan pott í pallinum í staðan fyrir að fara til útlanda, þannig að það heldur gangandi kerfinu hér að vissu marki, en það sem að Gíta nefndi einmitt sérstaklega á fundinum í dag var það að það sem kallað ekki endilega þróunarlönd heldur svona bara þau lönd sem eru mjög háð útflutningi og eða ferðaþjónustu, að þau fara verr út úr þessu
Og bæði vera á dýptina og mögulega verður lengur að ná sér. Já, sko, hún spáði því ekkert sérstaklega þannig, en við erum náttúrulega sko, í svolítið skringilegri stöðu þar, ef maður horfir á hennar fund hennar og þar sem hún er náttúrulega að tala við allan heiminn, að sum lönd eru hráir útflutningur, svo eru önnur lönd sem eru kannski ferðamannalönd og þetta eru yfirleitt sko frekar fátæk lönd sem eru mikið í þessu, en við erum hins vegar í hérna toppklassanum í heiminum með landsframleiðslu á mann og rík og velferðarland með svona þróað kerfi með þessi fátækulönd ef maður má hérna stimpla þetta þannig. En við erum hins vegar bæði mikið útflutningsland á fiski og áli og síðan erum við orðin mjög stórt túristaland. Þannig að það er svolítið svona það sem ég myndi segja alvarlegt varnarmerki sem er komið núna frá Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sem menn ættu hér að hlusta mjög alvarlega á og er ekki bara eitthvað spjall hér míns og Ólafs og Guðrúnar eða annara við borðið hjá þér, heldur er bara beinlínis staðfest frá hérna sjóðnum. Við erum hins vegar ekki að fara í einhvern svona vanda eins og þessi fátækulönd sem er að glíma við þetta. Við hins vegar þurfum að hlusta á það sem að sjóðurinn var að segja að þetta kallar á að menn endurskoði aðgerðir sínar af því þetta er kreppa sem hefur aldrei sést áður og þá þarf að gera breytingar sem hefur aldrei sést áður og það er mjög merkilegt að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sagði það í dag Gíta að menn yrðu þar með að leita í ný mið til tekjuöflunar fyrir ríkissjóð, auka skatttekjugrunninn sem það er kallað, sem þýðir að skattleggja þá sem hafa efni á því meira og leggja til líka aftur Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn meira progressíft skattkerfi, þar að segja þannig að það sé leggist minna á tekjulægri og meira þannig að þetta er algjörlega svona þetta er búið að vera að koma frá þeim undanfarin ár en hefur ekki verið tekið eftir það meira inclusive growth og að vöxturinn þurfa að nýtast öllum en núna er þetta beinlínis í tillögum Alþjóðagjaldeyrissjóðsins björgunar sveitarinnar til landa heimsins sem eru 95% landa heimsins er að fara í samdrátt núna að þetta sé það sem þurfa að gera til þess að við komum betur út úr þessari kreppu heldur en verð. Auður Önnu Magnúsdóttir. Í gær var fundur á ríkisstjórninni, enn eitt svona kynningafundur og ríkisstjórnin búin að halda marga kynningafundi efnahagsaðgerðir opnun landamæranna og aðgerðir COVID og nú var það loftslagsmál og tilefnið var kannski ekki gott því að Íslendingar hafa ekki staðið sig vel, að ekki uppfyllt það sem ætluðu sér og eiginlega langt í frá. En núna kom það sem að var kynnt af ráðherrum sem mjög róttæk aðgerðaáætlun í loftslagsmálum og svona, hvað má segja, Íslendingar hafa hísja upp sig buxurnar. Ég veist hvað sem að þú hafi náð að greina þetta alveg í hörgulegt og nú þykk og mikil áætlun, en hvernig svona sló þetta þig? Já, þetta er bara mjög góð áætlun að mjög mörguleiti. Framsetningin er mjög skýr og mjög margt af því sem að við kölluðum eftir að yrði bætt frá því að fyrsta áætlunin kom út 2018 hefur raunverulega verið bætt. Það er til dæmis búið að magnbinda markmiðin, búið að sýna sem sagt hvað við náum miklum samdrætti með hverri aðgerð og það er algjör forsenda þess að það sé hægt að ræða áætlunin yfir höfuð og þetta var eitthvað sem við gagnrýndum mjög mikið og er núna búið að kippa í liðinn. Allar tölur eru mjög skýrar, það eru orðskýringar með, þetta er bara mjög vel unnið plagg. Það eru nokkrar aðgerðir þarna sem búið að bæta við, sem er líka eitthvað sem var kallað eftir fyrstu áætlunina, en hins vegar getum við ekki verið sammála því að þetta sé mjög róttæk áætlun. Við erum til dæmis langt á eftir nágrannalöndunum í markmiðum samdrátt, þar sem að Danmörk er búin að lögfesta 70%, markmið 70% samdrátt, Noregur ætlar að draga saman 55%, Þýskaland 55% og svo mætti áfram telja, þannig að löndin sem við miðum okkur gjarnan við eru með metnaðarfyllri markmið en við. Hvert er okkar markmið? Hvað segirðu? Okkar markmið er núna 35%. Var í upphafi þegar ríkisstjórnin var að kynna þetta 40%, ég veit ekki alveg hvað það dottir niður 35 núna.
Á tímabili var það dottið allavega niður í 29%, þannig að við fögnum þessu 35%. En svo eru kannski nokkri gallar í áætluninni. Það þessi mikla áhersla á orkuskipti í samgöngum. Nú búið að bæta við markmiðum fjölbreyttan ferðamáta, það sem sagt að fólk noti almenningssamgöngur, hjóli og gangi og það verður fjármagn í það sem mjög gott. En hins vegar á svakalega mikið af samdrættinum að koma frá því að draga úr losun frá samgöngum á landi og aðgerðirnar sem að ríkisstjórnin leggur til þarna eru eingöngu ívilnanir. Það eru felldir niður skattar á rafbíla og það er uppbygging innviða í boði ríkisstjórnarinnar fyrir rafbíla og aðra vistvanabíla. Og á svona stuttum tíma eins og við höfum núna 9 ár til þess að draga verulega úr losun og á svona stuttum tíma þá munu aðgerðir sem að felast bara í ívilnunum ekki duga til. Við munum ekki ná að draga nógu mikið saman bara með þessum aðgerðum. Annað varðandi orkuskiptin í samgöngum. Þú segir að það sé ekki nóg að hafa bara ívilnanir, þá er ekki nóg að hafa gulrót, þú vilt hafa prik líka til að lemja. Já, svipum með göttum. Eins og nefndum við dæmum það sem að þú myndir vilja sjá að nefni. Það sem að verður að vera líka er kolefnisgjald og kolefnisgjald hefur þann kost að það nær til miklu breiðari, það nær til allra anga samfélagsins eins og við horfum á það í dag. Þessi samdráttur verður borinn að miklu leyti, ekki öllu leyti af almenningi, sérstaklega þetta af því að það eru fólksbílarnir sem að losa svona rosalega mikið í samgöngunum á landi. Ef þú setur kolefnisgjald þá nærðu sjávarútveginum, þú nærð á einhverju leyti inn í landbúnaðinn, þú nærð í orkuframleiðslunni, þú nærð í alla geira samfélagsins. Það er einn kostur við kolefnisgjaldið. Annar kostur er að önnur lönd í kringum okkur sem að hafa notað kolefnisgjaldið hafa sýnt að það er langskjótvirkasta leiðin til þess að draga úr losun. Að leggja gjald á fyrirtæki þá? Nei, kolefnisgjald, það er sem sagt bara á jarðefnaeldsneyti. Það er sem sagt bara skattur á jarðefnaeldsneyti sem þú notar. Það er mjög mikilvægt eins og þetta verði ekki tekjustofn fyrir ríkið, að ríkið taki þetta ekki til sín og setja það bara inn í ríkissjóð og þessu verði dreift út aftur eða þetta verði eyrnamerkt í umhverfismál. Að þetta verði með einhverjum ráðum aðskilið frá öðrum tekjum ríkisins því að þetta má ekki vera undirstaðan undir ríkissjóð, þetta hefur verið tímabundnar tekjur. Eitt sem við viljum sjá líka eru einhverja hömlur á nýskráningu eða innflutning á bensín- og dísilbíla. Ef þetta á að vera raunhæft að við séum að draga svona mikið saman í gegnum vegsamgöngunar. Og í aðgerðaráætluninni núna þá á að banna nýskráningu dísil- og bensínbíla árið 2030 þegar að tímabilið er liðið. Þess að við ætlum að ná öllum þessum samdrætti fyrir 2030, þannig að í raun sú aðgerð sem er þarna stór liður í aðgerðaráætluninni er ekki hluti, hún kemur ekki til framkvæmda strax. Og þetta þarf að gerast miklu fyrr. Þannig að við ætlum að ná árangrinum í því að orkuskipti bara á svona bílum og banna hinna bílana svona þegar það er búið að ná þeim árangrinum. Þeir eru búið að ná árangrinum, já. Þannig að bannið skiptir ekki máli, það er alveg skimur. Nei, alls ekki og það er óskiljanlegt að þetta sé ennþá þarna inni því að það er mjög mikið búið að benda á þetta og mjög oft búið að benda á þetta. Þetta er ekki aðgerð sem á heima þarna ef að tíminn á að vera 2030. Þannig en það sem er núna inn í aðgerðaráætluninni er að við ætlum að draga saman í samtals 1 milljón tonn af koltvísýringi á þessum 9 árum sem að eftir eru. Af þessum 1 milljón tonnum verða 400.000 að koma frá vegsamgöngunum. Þar af eru tæplega 300.000 sem eru sem sagt aukning frá 2005 til 2018 og þessi 300.000 er ekki útskýrð í áætlunum, það er engar aðgerðir sem að skýra af hverju við náum þessum samdrætti 300.000. Það er gert ráð fyrir því að það sé grunn ástand að við bara náum allt í einu samdrætti 300.000 tonn. Kannski að túristarnir að koma og keyra og það lítur að vera eitthvað svoleiðis en þú getur ekki byggt áætlunum á þessu af því þetta er svo stór hluti af áætlunum.
Og það sama gildi fyrir sjávarútveginn, hann hefur dregið mjög mikið saman sína losun, en frá 2015 þá hefur losunin frá sjávarútveginum verið stöðug, en á næstu 9 árum það gert ráð fyrir að losunin drægist saman frá sjávarútvegi 12% algjörlega án aðgerða, algjörlega án hvatningar frá ríkinu. Og þetta hluti af þessum 1 milljón tonnum sem að ríkisstjórnin að gera ráð fyrir að við munum ná að draga saman án þess að það komi til þess sérstakar aðgerðir. Kanntu að greina það ef það eru 35% sem í áætlun ríkisstjórnarinnar að við tækjum þetta í burtu, þetta sem á svona að gera það svona sjálfum sér, að þetta þá kannski áætlun 25% í raun eða hvað? Svo mikil munur? Já, kannski 20%. Já. Þetta svo stórt. Það segir mér að því þú nefndir áðan að þá myndum við ná í landbúnaðinn og sjávarútveginn, nefndir það einhvern veginn þannig og varst búin að nefna það í öðrum löndum að það væri markmið miklu hærri. Er hægt að sjá það að sé munur á áætlunum íslensku ríkisstjórnarinnar og annar ríkisstjórna að íslenska ríkisstjórnar ætli kannski að gera það sama gagnvart almenningi en minna gagnvart fyrirtækjum, stórnótendum og öðrum? Já. Er hægt að segja það? Það örugglega hægt að svara því. Ég hef ekki lagst nógu vel yfir áætlanir annarra landa. Ég þekki þetta kannski sæmilega í Svíþjóð svona hinum Norðurlöndunum. Þar eru beittar aðgerðir gegn fyrirtækjunum. En þau lönd eru líka með miklu styrkari stjórnsýslu í loftslagsmálum. Það kom skýrsla núna í síðustu viku held ég frá Kapacent það að stjórnsýslu í loftslagsmálum á Íslandi væri algjörlega í mólum þar sem hún var borin saman með önnur lönd. Hér eru hagsmunaaðilar inni í loftslagsráði sem er batteri sem á að hafa eftirlit og aðhald með aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar meðal annars. Þegar hagsmunaaðilarnir eru komnir þar inn til þess að veita aðhald þá getur ráðið ekki starfa sem skyldi. Það getur ekki veitt þetta aðhald af því að hagsmunaaðilarnir eru þarna inni. Þannig að það er eitt sem er svona grundvallarmunur hjá okkur og í löndunum í kringum okkur. En það er líka því að við... Ég ætla að... ég tala alltaf mikið? Nei, ég er bara að fara að hleypa öðrum að og kemur inn aftur. Þannig ég er bara að þakka kærlega fyrir greina góða lýsingu og þessu. Til þess að fengilinga til þess að hjálpa okkur til þess að skilja þetta. En það var annar fundur sem var haldinn í gær, það var formaðurfundur Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, þar var rætt lífskjarasamningana og tónninn var sá að forsendur þeirra væru brostnar af því leyti að ríkisstjórnin hefði ekki stílað því sem hún lofaði inn í samningana og þetta mátti heyra Ragnar Þór Ingólfsson meðal annars segja í fréttum. Svo komu kvöldfréttirnar og þá var viðtal við Bjarna Ben og hann bara hlóðaði þessu. Ekki Ragnar, hann bara hlóðaði ykkur. Það er bara fráleit hugmynd að með að við hafum svo breytta forsendur í samfélaginu að veri kreppa á leiðinni og af hverju veröldum eftir hann að standa við það sem hann lofaði í fyrra. Jú, það er rétt að Bjarni gerði í sjálfu sér það að umtalsefni að þegar að lífskjarasamningarnir voru gerðir að þá hefðu forsendur í samfélaginu og þjóðfélaginu verið allt aðrar. Og nú væri þá bara einhvern veginn allt í lagi að ganga á bak orða sinna, að það væri þá ærin ástæða til þess vegna þess að það væri bara allt staða. En það er alveg rétt hjá honum að það voru sjálfsögðu allt staða í þjóðfélaginu þegar samningarnir voru gerðir, ekki bara í ríkisfjármálunum, heldur líka hjá okkar félagsmönnum í verkalýðshreyfingunni. Þannig að ef einhver ætti að nýta sér slíka afsökun fyrir því að standa ekki við gerða samninga þá var það frekar verkalýðshreyfingin þar sem að mjög harkalega sótt að okkar fólki bæði hvað varðar réttindi og framfærslu. Ég man ekki, ég er búinn að vera í viðlóðandi verkalýðshreyfingunum núna í að vera 10 ár eða rúmlega það, 11 ár og ég man ekki eftir viðlíka hörku og svona, skeytingarleysi fyrir réttindum og framfærslu fólks af hálfu atvinnurekenda og til þess að kannski leiðrétta Bjarna varðandi lífskjarasamninginn að þá eru forsendurnar sem eru brostnar að það gerðist í sjálfu sér síðustu áramót. Áður en að kórónuáhrifana fór að gæta hér í íslensku samfélagi.
og það var í sjálfu sér 2 atriði sem átti að vera búin að klára. Það voru bann við 40 ára verðtryggðum jafngreiðslulánum og síðan húsnæðisliðin út úr vísitölu til mælinga á neysluverði eða neysluvísitölunni. Og þetta eru hvort tveggja loforð sem átti að koma til framkvæmda síðustu áramót og það í sjálfu sér eru einu tímasettu aðgerðirnar í lífskjarasamningum sem að gera það verkum þær eru brostnar. Aðrar önnur atriði sem að snúa að endurskoðuninni, þetta voru 3 atriði, það er að segja vextir þurftu að hafa lækkað tiltekna tiltekið mikið og hafa gert það. Það er komið og vel rúmlega það þó að það hafi ekki skilað sér nægilega vel til okkar félaga og neytenda almennt. Síðan voru við líka með ákvæði varðandi kaupmáttinn og það hefur haldist og mun haldast, hann mælanlegur ennþá og síðan voru það efndir stjórnvalda og það í sjálfu sér það eina sem mun ekki halda í varðandi lífskjarasamningi. Og það engin ágreiningur þetta innan verkalýðshreyfingarinnar og við erum öll sammála það að þessi hluti samningsins, hann mun ekki halda og þar leðandi samningurinn og forsendur hans mun ekki halda við endurskoðun 1. september næstkomandi. Og það þá alfarið á ábyrgð stjórnvalda að þessi staða sé kom upp. Bjarni Benediktsson hefur ekkert með það að segja hvernig endurskoðun fyrir fram, hann hefur í sjálfu sér enga aðkomu að endurskoðunni. Hún gerð með fyrirfram ákveðnum hópi fólks sem mun fara við stöðuna, það er að segja Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og sömuleiðis samtök atvinnulífsins okkar viðsemjendur. Og þar sérstök forsendunefnd sem mun fara yfir þetta mál. Okkur síðan skylt að í framhaldi að leita leiða til þess að bæta það sem upp á vantar og höfum til þess einhverja 4 vikur eða fram í lok september áður en við tökum endalega ákvörðun það hvort að samningnum verði sagt upp eða ekki. Þannig að fólk áttu sig á því að forsendubrestur samninga ekki að sama uppsögn. Það hins vegar eitthvað sem við tökum síðan sameiginlega ákvörðun með haustinu hvert framhaldi verður. Þú talar eins og það verið framundan átaka vetur. Að sjálfsögðu. Ég stend við það. Við skulum ekki gleyma því hvaðan ég að koma. Ég og Sólveig Anna og fleiri sem hafa komið nýir inn í framvarðasett verkalýðshreyfingarinnar fólk sem kemur úr búsáhaldabyltingunni og afsprengi þess. Og þessi niðursveifla og kreppa í sjálfu sér stóra prófið fyrir okkur sem erum ný inn í þessari baráttu og við munum að sjálfsögðu standa og falla með því hvernig við höldum á þeim kyndli í gegnum þessa niðursveiflu. Og ég, eins og ég segi, að ástæður þess að ég sit við þetta borð í kvöld og að ræða verkalýðsmál og þessari stöðu sem ég í fyrst og fremst út af því að ég var einn af þeim sem var mjög óánægður með aðgerðarleysi verkalýðshreyfingarinnar í gegnum bankahrunið og hvernig hún stóð einhvern veginn á hliðarlínunni á meðan öll mótstaðan og krafan í samfélaginu raunverulega breytingar var sjálfsbrottin grasrót venjulegs fólks sem misbauð í sjálfu sér spillingin og svona meðvirkni þeirra sem átt að verja okkar hagsmuni gagnvart þeim kerfum sem brugðust okkur algjörlega. Þannig að ég miklu bjartsýnni núna í dag á það að við munum komast standandi eða svona þokkalega standandi eins og hægt í gegnum þetta vegna þess að ég tel okkur vera miklu meira aðhald gagnvart til dæmis stjórnvöldum, atvinnulífinu, fjármálakerfinu og höfum sýnt það í verki að við munum ekki láta bjóða okkur hvað sem í þeim efnum og ég held að hluti af því hlýtur að vera að leyfa stjórnvöldum ekki að komast upp með það enn eina ferðina að lofa og svíkja, standa ekki við gerða samninga, að við samþykkjum ekki að það sé eðlilegasti hlutur í heimi að stjórnmálamenn komist upp með að lofa öllu fögru og gera síðan eitthvað allt annað, alveg sama hvort þið skrifa undir það eða lofi fyrir kosningar,
að skilaboðin hjá okkur í verkalýðshreyfingunni verða að vera algjörlega skýr að þessi dagar svika eru taldir. Enda hefur verkalýðshreyfingin aldrei látið, knefylgja kviði þegar forsendur hafa brostið í samningum og staðið sjálfur sér við stóru orðin. Og ég persónulega tel mig sem formann VR ekki hafa umboð til þess að halda slíku samningi áfram í það minnsta á þess að hafa samþykki minna félagsmanna. Jóhann, má ég spyrja þig aðeins efndir, að þú fjallar svolítið mikið efnahagsaðgerðir ríkisstjórnarinnar. Og hérna erum við að tala efndir stjórnvalda gagnvart svo kallað lífskjarasamningi. Við erum að tala efndir stjórnvalda í fyrri loftslagsáætlunum sem stóðust ekki og margt í þessari nýju áætlun sem svona loft sem gefur ákveðið tilefni til þess að ekki verði staðið við það. Svo erum við með þessar efnahagsaðgerðir sem voru kynntar sem stærstu efnahagsaðgerðir Íslandssögunnar, að nú væri málið að koma með stórar aðgerðir og fljótt og síðan eiginlega að koma í ljós að ekkert af þessu að ganga eftir nema reyndar hlutabótaleiðin. Það engin brúarlán verið veitt, ríkisábyrgðin, engin styrkir til smærri fyrirtækjanna, þeir eru ekki komnir og svo sá ég núna einhver af þeim sem hafði ætlað að nota sér leiðina sem umdeild að fá borguð pening til þess að borga fólki laun og uppsagnarfresti, að fyrirtækjaeigendurnir voru bara að velta fyrir sér býtu hvað á þetta ekki að fara að koma og þá fer maður að reyna að skrúa ofan að þessu og er að velta fyrir sér býtu eru þau allir þessir fundir, allir þessir kynningar, er það bara loft? Það er svolítið fyndið að hugsa til þess að það eru liðinni 3 mánuðir síðan ríkisstjórnin hélt þennan blaðamannafundi í Hörpu þar sem með svona leikrænum tilþrifum og kunstpásum og svoleiðis og þar sem þau tíunduðu alvarleika stöðunar og hvað það er dýrkeypt að gera of lítið frekar en of mikið og að það þyrfti og þau auglýstu þetta sérstaklega svona á samfélagsmiðlum, fór í hálfgerða kosningabaráttu. Og svo, kynnaðu þessi brúarlán og nú hefur ekkert fyrirtæki 3 mánuðir síðar fengið brúarlán né stuðningslán. Engin lokunarstyrkur farinn út? Nei, einmitt og einmitt ekki einu sinni uppsafna styrkirnir, sko. Og þetta... Hvað er þetta? Og ofan á þetta bætist, sko, að núna áður en einmitt þessar stóru aðgerðir komast í gagnið, ég held að brúarlánin hafi verið stærsta aðgerðin í fyrsta aðgerðapakkanum. Og núna þegar þessar aðgerðir ekki einu sinni komnar í gagnið, þá voru þau strax farin að boða niðurskurð. Og við heyrðum þetta í eldhúsdagsumræðunum í gær, að þá var Þórdís Kolbrún ferðamálaráðherra, sem eflaust framtíðar leiðtogi Sjálfstæðisflokksins. Hún talaði í svona frjálshyggju möntrum frelsi og framtak sem aflið sem knýi áfram tekjuöflun samfélagsins og svo framvegis, sko. Hún nefndi það að ríkið mætti vera með í menntakerfinu og heilbrigðiskerfinu, mætti svona fljóta með þar, en hefði ekkert erindi annars til. Nei, og klikktis út með því, sko, að við höfum einfaldlega ekki efni á því, sagði hún, að reka stóru kerfin okkar með óbreyttum hætti, eins og ríkisrekstur sé bara eins og eitthvað heimilisbókhald, að peningarnir klárist bara einhvern veginn og þá getum við ekki rekið heilbrigðiskerfi. Ég meina, stóru kerfin okkar, þetta eru almannatryggingakerfið, þetta er heilbrigðiskerfið, það eru lang stærstu kerfi og það er ekki þetta ná fram einhverjum massífum sparnaði þar án þess bara að grafa undan lífskjörum fólks og veikja þjónustu og gera Ísland bara að verri stað til að búa á. Og sko, og þetta gerir, sko, að því Ásgeir var að tala EMF-skýrsluna nýju og efnahagshorfurnar. Ég var að skoða þess áðan bara bæði Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og svo OECD-skýrslu sem kom út fyrir 2 vikum. Við erum fjallað svolítið lítið það en ég hef alltaf ekki séð það innan fjölmiðlum en þar eru birtar spár meðal annars Ísland og þar, sko, það birtist á blaðsíðu 26 ef þið viljið skoða þetta, þá sér maður, sko, að Ísland ef við tökum tímabilið 4. ársfjórðungur ársins 2019 til 4. ársfjórðungs
2021. Svo þetta ekki bara skammtíma áhrif COVID, heldur aðeins lengra tímabil. Þá Ísland það OECD-ríki í heiminum sem kemur verst út. Það mestur samdráttur á Íslandi, meiri heldur en í Bretlandi og þá gildir einu hvort við skoðum sviðsmynd það sem 1 COVID-bylgja eða 2. Þannig þannig að Þér finnst þetta ekki í takt við hvernig umræðan hér, að það sé þessi umræðan hér sé að við séum svona að lulla út úr þessu ástandi og það sé gætt framundan? Nei, einmitt, já, mér finnst þetta ekki alveg þetta og málið náttúrulega ef við ætlum núna að fara í einhvern niðurskurð og leggja áherslu á að balansera ríkisbókhaldið í staðinn fyrir að byggja upp og skapa verðmæti, þá verður kreppan bara ennþá dýpri. Og ég held að uppsagnaleiðin muni líka hafa þau áhrif. Ég meina, núna hlutabótaleiðin að trappast niður saman og það verða hert skilyrði sett við henni. En leið verður að skapa hvata til þess að segja fólki upp. Þannig að, og þetta gerist þegar það að sumu leyti svolítið að birta til, þá verið að búa til svona umhverfi það sem er að sumu leyti hagkvæmast bara að láta fólk gossa og ráða það svo kannski aftur eftir 6 mánuði á lakari kjörum. Þannig að, já, ég hef frekar mikla ágjörð á þessu, Jæja, Halldór, ég hef nú oft boðið þér upp á svona þunglyndislega innkomu. Já. Þungbær ástand sem að þín kynslóð er boðið upp á. En hvað segir nú þetta? Þetta bara dýpri kreppa en við heldum. Það loftslagsváin þarna og henni mætt að sömu leyti bara með svona þokkalegri þróun. Við erum með ríkisstjórn sem boðar aðgerðir sem var kannski aldrei ætla annað en að bara að lifa af kynningafundinn og kastlast á kvöldið og ekki stendur á bakvið. Og við erum með átaka vetur framundan. Er þetta ekki brágætt? Jú, ég held þetta sé bara allt saman upp á 10, það að gera bara að vera ekkert að breyta til, að vera bara svolítið í svarta gallinu, Já, þetta bara lofar alls ekki góðu, finnst mér. Ég meina, ég er náttúrulega bara ekki sérfræðingur í neinu og get bara svolítið tala út frá einhverju tilfinningu sem ég hef, en ég er einhvern veginn með þá tilfinningu að maður sé upplifa einhverja svakalega breytingatíma og það sé eitthvað, ég veit ekki, kannski líður öllum þannig alla ævi, ég veit það ekki, en ég er með þá tilfinningunni að það sé eitthvað tímabil sem að renna sitt skeið og mér finnst áhugavert að það er svona félagskapur sem ég hef hitt frá því að ég var bara 12 ára eða eitthvað, af fólki sem talsvert eldri en ég í hverju viku og ég tek svona alltaf mikið mark á því sem þau segja og þau tala alveg eins og þeim finnst svona eins og það sé einhver stór breyting að eiga sér stað bara í heiminum einhvern veginn og það sé einhverju tímabili að ljúka, þannig að kannski getur maður aðeins brugðið út af vananum og verið kannski aðeins jákvæðari. Ég hef alveg trú á því að þetta verður örugglega skelfilegt haust, en ég meina, maður getur ekki annað en verið pínlítið bjartsýnn, til dæmis að sjá bara hversu mikill samtaka og breytingamáttur getur orðið til út frá einhverju bara einu atviki eins og við höfum séð hérna á síðustu mánuðum eftir morðið á George Floyd og mér finnst það bara vera mikið tilefni í rauninni til bjartsýni að sjá í raun þetta er fárlegt að segja að þurfi eitthvað lítið, þetta var þetta mjög stór atburður en svona hvernig þetta skapar eitthvað andrúmsloft bara á heimsvísu á örskotsstundu. Mér finnst það alveg magnað og það er En það er eitthvað, Halldór, fyrir ég gripið fram við, það er eitthvað svona atvik sem verður og allt í einu fyrir gang atburðarás sem raunverulega fer eiginlega lengra heldur en að nokkur hefði getað spáð eða séð fyrir. Þannig það er eins og það verði bara til eins og nýtt ástand. Og allt í einu eitthvað sem var samþykkt áður er bara ekki í boði lengur og eitthvað sem var engin þorði að nefna áður eins og að stýra niður fjárveitingar til lögreglunnar eða bara hafa löggæslu öðruvísi í vissum hverfum annað slíkt. Eiginlega hafði allavega ekki borist hingað til Íslands sem hugmynd
allt í einu verður það eiginlega svona sjálfsagt mál. Þannig að það rosalega sprengikraftur í þessu, en á móti kemur að það kannski erfitt að spá eitthvað fyrir, til dæmis af þessu sem þau hafa verið að lýsa hér, sem svona svolítið svona þungt og erfitt ástand og maður erfitt að sjá fyrir sig hvernig þá að springa upp og koma á lausninga. Það ótrúlega stór spurning. Mér fannst ótrúlega áhugavert þegar þessi bylgja á heimsvísu var að hefjast. Þegar allt í einu sá ég myndbönd af þúsundum manna þramma í Nýja-Sjálandi með I can't breathe spjöld og allt það. Ég hugsaði með mér hvað nákvæmlega að gerast hérna? Lögregluofbeldi í Bandaríkjunum gegn svörtum ekkert nýtt. Það hafa allir vitað þessu mjög lengi. Og einhvern veginn allt í einu verður þetta til og ég fór að hugsa, ég allavega upplifði þetta eins og þetta væri einhvern veginn, einhvers konar strá að bakbrjóta kameldýrið, gagnvart bara einhverju heildstæðu kerfi, og kerfislægu ofbeldi, það sem skýrasta og eina alvarlegasta birtingarmyndin að sjálfsögðu kynþáttahatur, en líka bara óréttinu sem er algjörlega innbyggt í þjóðfélagsgerðina sem svo stór hluti heimsins bara þekkir svo vel á eigin skinni í dag. Og ég hugsa svo oft á þessum nótum að með öll þessi fjölþættu vandamál sem við stöndum frammi fyrir í haust og til skemmri tíma líka að undir þessu sé yfirleitt alltaf sama fyrirbærið, og ég vona það persónulega að þessari hreyfingu vaxi ásmegin, að baráttunni bara gegn kerfislægu ofbeldi sem kerfi sem snýst það eitt að færa auð að neðan upp, í mjög grófum dráttum. Þannig sé ég þetta. Ragnar, þegar þú nefndir áðan að þú og Solla eru afsprengi búsáttavillíkarinnar, en verðin breytist og það engin tími eins og svo kreppa sem að þið eru að fara að nálgast núna annarra tegundar og jafnvel andrúmsloftið í samfélaginu og svona möguleikarnir á því hvernig þetta sprengja upp hlutina einhvern veginn allt öðruvísi. Það svona fordæmalausu tímar og verkalýðshreyfingin þótt hún vilji stíga inn og taka þátt og þá kannski ekki svo gefið, fyrir hverju á hann að berjast og hvernig baráttan verður og hverju verða samherjarnir og hvernig andófið brýst fram. Sérðu það fyrir þér að hægt að fara í verkfærakistu búsáttavillíkarinnar og sækja eitthvað sem virkaði þá og mun virka aftur núna? Já, eins og kom inn á áðan, þá erum við afsprengi búsáttavillíkarinnar. Við vorum fólki sem að gagnrýndum þá sem á undan okkur hafa verið fyrir að sitja hjá. Það ætlum við svo sannarlega ekki að gera. Ég held að það er mikið hjarta í hreyfingunni og það mikið róttækni. Við höfum verið mjög sýnileg, myndi ég segja, og ekki bara á vettvangi Alþjóðasambandsins heldur líka sem stéttarfélög. Og við fórum sameinuð í gegnum lífskjarasamninginn með Eflingu og VR, mjög ólík félög, mjög ólíkt samsett félög, bæði hvað varðar menntastig, tekju og bara samsetningin bara ólík. Kultúr og sögu, þetta mjög ólík félög. Já, mjög ólík félög. Og síðan hafa komið náttúrulega upp eins og flestir hafa tekið eftir ákveðnir svona hnökrar í samskiptum og ágreiningur. En ég get náttúrulega sagt það að samstaðan innan hreyfingarinnar er að aukast dag frá degi og ég get ekki séð betur en að við förum nánast fullkomlega sameinuð inn í haustið þegar að mest reynir á. Og það mun held ég að gera gæfumuninn. Ég er búinn að vera í góðu sambandi við Drífu og á eftir að funda betur með félögum okkar í Eflingu. Auðvitað eru, eins og gengur og gerist, eru oft ágreiningur leiðir að oft sama markmiði.
En ég held að við gerum okkur öll fullkomlega grein fyrir því hversu sterk við erum sameinuð og þar munum við enda í haust þegar við þurfum að taka ákvörðun næstu skref gagnvart stjórnvöldum. Það annað líka sem að ég myndi segja væri mikil gæfa í þessari stöðu, þó að hún sé vissulega mjög erfið og mjög flókin, að það eru kosningar á næsta leiti og næsta ár verður kosningaár. Og það eykur, myndi ég segja, vægi okkar í hreyfingunni og þeirra sem að berjast fyrir réttlæti. Ég kannski ekki alveg 100% sammála því að þetta sé algjörlega fordómaleg staða vegna þess að í öllum niðursveiflum og öllum kreppum að þá sótt mjög harkalega að réttindum, lífskjörum og rauninni bara tilveru bæði verkalýðshreyfingarinnar og fólki, almenningi í landinu. Þannig að viðfangsefnið núna mikið til það sama og hefur verið og mun alltaf verða þegar að aðgerðir stjórnvalda snúast fyrst og fremst að moka milljarðahundruðum inn í atvinnulífið, inn í mjög áhættusamar aðgerðir sem að við vitum ekkert hvernig munu fara í sjálfu sér með eða hvernig reikningunum verður síðan skipt yfir á skattgreiðendur. Svo vitum við líka annað að varðandi til dæmis hlutdeildarlánin og þær aðgerðir sem við höfum verið að krefjast og biðja og Jóhann kom með svolítið góðan punkt þarna áðan að þegar hann var að tala yfirlýsingar og fréttamannafundur ríkisstjórnarinnar þar sem við vorum að tala hversu dýrt væri að gera lítið og þá tökum við hlutdeildarlánin að þar á að setja einhverja 4 milljarða á ári og þá að taka stuðningin í gegnum vaxtabótakerfið til þess að lána út í gegnum það kerfi. Það gæti ekki verið minna. Það gæti ekki verið minna og það eiginlega svo lítið að það að öllu líkindum mun ríkið spara sér milljarða í húsnæðisstuðning og græða síðan á þegnunum sem það segist alltaf hjálpa vegna þess að hlutdeildarlánin eru bundin markaðsverði húsnæðis sem hefur hækkað 4,4% raunvirði á ári síðustu 25 árin og það engin verðbréfasjóður eða lífeyrissjóður sem hefur skilað við líka ávöxtun og svo sem að ríkið ætlar að taka af hlutdeildarlánum með síðan þessum tekjumörkum sem verður þá af okkar veikustu bræðrum og systrum sem eru í hvað viðkvæmustu stöðu í íslensku samfélagi að það verður bara þau sem að fá möguleika á þessu. Þannig að við erum að tala að síðan búið að slengja á þessu vaxta ákvæði þannig að þessi lán eiga að bera líka vexti Má ég aðeins trufla þig, Ragnar? Ef fólk hækkar í tekjum. Taka þig út úr svona greiningunni á þessu og spyrja þig aftur út frá því sem Halldór var að segja svona sprengikraft tímans. Við sjáum það í Bandaríkjunum að það sem að aflið einhvern veginn út á götunum og með formlegu stjórnmál eiginlega þegar maður velti fyrir sér er Joe Biden svarið við kröfunni út á götu og mann finnst eiginlega hlálegt. Það náttúrulega verkalýðshreyfingin það búið að brjóta eiginlega niður, þannig hún ekki þátttakandi. Hérna heima erum við með, það verður að segja að stjórnarandstaðan hefur verið mjög veik í gegnum þennan tíma. Við höfum hins vegar mjög formlega sterka verkalýðshreyfingu sem eiginlega allir eru í. Við eigum sögu fyrir að verða með öflug götustjórnmál, svo myndist á búsaldabyltinguna og íslenskur almenningur hefur fellt þær ríkisstjórnir og reikið nokkra ráðherra með samtakamætti sínum. Hvernig svona dýnamíkin í þessu, hvernig sérðu að breytingarnar verði knúnar fram? Þið eru ekki að fara í verkvöll eða ekki svona formulegar aðgerðir, þannig að verkalýðshreyfingin þarf að finna leið til þess að berjast annað hvort á pólitíska sviði eins og þú erum oft í það, eða þá með fólkinu á Austurvelli út á götu. Já, þetta góður punktur hjá þér vegna þess að ég held að við getum, þegar svona stemning myndast eins og í kringum búsáhaldabyltingun og það sem hefur verið að gerast í Bandaríkjunum að þetta ekkert eitthvað sem algjörlega fyrir séð þannig, það þarf mómentið og ég held að mómentið eftir að koma, það eftir að koma í haust. Við vitum það að hér eru 20.000 félagsmanna verkalýðshreyfingarinnar og hluti af okkar samfélagi sem að stefnir í að fara á strípaða bætur í haust sem eru 230.000 krónur eftir skatt og þessi hópur þarf að velja á milli þess að kaupa í matinn eða borga reikninga. Sjá fram á að fara á vanskilaskrá og fara í sjálfu sér
í ekkert ósvipað ferli og gerist hér eftir hrun þegar fólki var nánast í jarðað af fjármálakerfinu, mótþróalaust. Og ég held að stemningin fyrir að fyrsta, hún áttur að breytast mjög mikið. Hún áttur að breytast, ég myndi ekki segja sé ótti í samfélaginu, ég held að sé svona æðruleysi og svona, það sé svolítið svona, fólk að gefa ráðamönnum svolítið andrými, en þegar að mun renna upp fyrir fólki núna á haustmánuðum, hversu mikið búið að eyrnamerkja sérhagsmunaöflum, hvernig í sjálfu sér búið að þynna út þær aðgerðir sem skipta fólki raunverulega máli, að þá mun ekki standa á stemningunni eða mómentinu í að þramma niður á Austurvöll ef því að skipta. Og sömuleiðis á ég líka von á því að það fari nú að heyra til einhverja tíðinda í auðlindamálunum, samherjahneyslinu og öðrum fleiri málum sem að hafa grasserað inn í dómskerfinu og eftir að koma upp, sem að munu sjálfsagt hjálpa okkur í að skapa nauðsynlega stemningu til þess að ná okkar fram. Og hvort sem að það verði í formi verkfalla eða annarra átaka, ég hef sjálfur sér ekki áhyggjur af því. Ég hef fyrst og fremst áhyggjur af í sjálfur sér algjöru skilningsleysi og í sjálfur sér sofandi hátt ráðamanna þjóðarinnar fyrir alvarleika stöðunar og í hvað stefnir ef að það á að svíkja fólkið í enn einni niðursveiflunni og fara í massífa eignatilfærslu, fara í massífa niðurskurð og ýmislegt annað sem að held ég að séu, þú berð þetta ekki á borð fyrir fólk í dag held ég, ekki skynsamt fólk og rétthugsandi fólk. Og stemningin bara held ég þess eðlis að ég hef ekki áhyggjur af því að við náum ekki álíka mómenti og náðist hér á árunum eftir hrun eða ef við hefum verið að horfa á í löndunum í kringum okkur. Auður, sér þú svona sprengikraft í ástandinu? Það gæti verið að kannski loftslagsváin sem að hefur ekki fengið nógu mikla athygli stjórnmálamanna og kannski ekki nógu mikla þrýsting frá almenningi að svona í ljósi aðgerðina sem hafa gripið til út af COVID, að í því geti felist einhvern veginn svona afhjúpun á því að hvað raunverulega hægt að gera, að þegar fólk horfist í augu við raunverulega hættu, að hvað raunverulega hægt að gera, að það geti, að út úr þessu ástandi geti komið svona meiri slagkraftur í ykkar málum? Já, algjörlega, en ég held að geti brugðið til beggja vona og þessi svona sprengikraftur, hann var náttúrulega byrjaður fyrir COVID. Við fundum eins og Halldór var að tala við fundum að það var einhver að hrista systemið. Það var eitthvað að gerast, það var rosalega mikið að krauma, voru mikla breytingar. Kerfin voru öll að hrynja, svo kom bara COVID og kveikti í öllu og núna einhvern veginn hlutir mögulegir sem aldrei voru mögulegir áður. En við þurfum líka að passa okkur rosalega vel því að þetta bara þekkt aðferð til að koma á svona nýfrjálshyggju kapítalisma kerfi, þetta sjokkdoktrín, að búa til rosalega mikla óreiðu og glundroða og koma síðan með valdið og búa bara til svona nýfrjálshyggju systemi sem var gert hérna á 7. og 7. áratugnum í Suður-Ameríku. Þannig að þetta getur brugðið algjörlega til beggja vona. Við getum verið að horfa hérna á, bara eftir 10 ár getum við verið að horfa á bara ráðandi fasisma allan heim. Þannig að við þurfum að nýta hennar sprengikraft og vita hvert við stefnum, vita hver okkar gildi eru og hvert við ætlum að fara með hennar kraft. Því að við verðum að fara vel með hann, við megum ekki vera sofandi, eins og Ragnar var að tala að við verðum að vera vakandi fyrir því hvað rétt að gera og í hvaða átt ætlum við að fara með og við verðum alltaf að taka þátt í. Jóhann benti á að það væri strax byrjað að boða niðurskurð vegna aðgerða sem ekki var farið í. Það varði ekkert úr þessum aðgerðum ríkisstjórnarinnar en samt verið að boða niðurskurð, þannig að viljinn sem þú ert að nefna nota svona hamfara kapítalismann til þess að brjóta niður kerfin sem við höfum til þess að verja líf okkar og réttindi, að það strax komin stemming fyrir því. Algjörlega, og ef að við stöndum ekki vörðum þessi kerfi þá verðum við tekin á okkur. Það algjörlega hrein. Og svona þessi óstöðuleiki og óreiðuleiki sem að ég held að sé einstakt tækifæri fyrir okkur. Ef við grípum þetta tækifæri ekki, þá er orðið rosa erfitt fyrir okkur að halda áfram þessari starfsemi sem við erum með á þessari jörð. En hver eru við sem við grípum þetta? Hvað segirðu? Hver eru við sem við grípum þetta? Og hver eru þeir?
Þeir, já, það er góð spurning. Hver og einn verður bara að skoða hvað hann getur gert í sínum bakgarði. Það er mjög oft verið að spyrja mig hvað fólk sem einstaklingar getur gert í loftslagsmálum og ég er hætt að telja upp hérna, hætt að borða kjöt, draga úr flugi, kaupa sér rafmagnsbíl. Ég segi bara skapa þrýsting á valdhafana og þegar ég segi valdhafar þá á ég við þá valdhafa sem er í þínu nærumhverfi. Er það foreldræðinir? Er það ríkisstjórnin? Er það yfirmaðurinn í vinnunni? Er það sveitarstjórnin á svæðinu? Hvar hefur þú aðgang af valdhöfum til að skapa þrýsting? Það er effektífust aðgerðin til þess að ná árangri í loftslagsmálum og leggja sitt á mörkum. Og það er sama með þetta. Við sköpum þrýsting á valdhafana, segjum hvað viljum við. Og fólk er í mjög mismunandi aðstöðu. Ég er í mjög góðri aðstöðu til þess að tjá mig og segja hvað ég vil. Það eru mjög margir sem eru í miklu verri aðstöðu en þeir eru kannski í einhverju aðstöðu. Allir verða að gera það sem þeir geta á þeim stað sem þeir eru. Ásgeir Brynjar, þú talar breytingar í hugmyndum seðlabanka víða heim og breytingum í Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og víða, þar sem er verið að leggja fram eiginlega ábendingar og léttar kröfur að stjórnvöld leiði fókuseri meira á jöfnuð og annað slíkt til þess að geta komið samfélögunum í gegnum kreppuna. En þú heyrir alveg á fólkinu hér að þau upplifa svolítið að andstæðingur sé svolítið sterkur. Það er ekki þannig að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sendi ykkur að línu og þá sé Bjarni Benediktsson og Sjálfstæðisflokkurinn og samtök atvinnulífsins og viðskiptaráð og félagar og samherji heima komin á þá ætla að vera góði kapitalistar. Það er ekki alveg þannig. Nei, ég merki svolítinn mun á orðræðunni hérlendis og erlendis. Ég var á 2 öðrum svona veffundum í dag. Það er alveg samhljómur þátt í heimi að nýkapitalíska eða neoliberalismin hefur unnið sitt skeið og það er ekki lausnin út úr vandanum sem við erum núna og það bara ég þarf ekki að vitna aftur í það sem Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn var að segja. Ég er ekki að lýsa einhverjum skoðunum mínum á því hvað það ætti að gera hér. Ég er bara að segja á íslensku það sem var sagt fyrr í dag frá Washington. En ég kannski ekki svona eins mikill átakabaráttumaður á breytingunum fram en ég er búinn að vera að taka þátt alþjóðlega í svona breytingaferli sem er búið að vera í gangi síðan allavega í síðasta fjármálahruni 2008 og jafnvel lengur. Og núna erum við einfaldlega komin á þann stað eins og svolítið það er mörg líkindi með umhverfisvánni og í raun og veru umbreytingunni sem er að verða út af COVID-vánni, sem sagt kreppunni í framhaldi af COVID-inu. Af því að þetta eru bæði svona atburðir sem eru asymmetrísk, ósamhverfir. Það er að segja að þetta eru svo mikil sjokk og miklar breytingar að þau passa ekki inn í þessi hefðbundnu áhættumatskerfi eða fjármála útreikningskerfi. Það er búið að svona taka grunnfæturna undan fjármála jöfnum og módelum með því að setja vexti í 0 og mínus og þess að það. Þannig að við erum að upplifa svona tíma þar sem að við sjáum að arkitektúrin er hruninn, sem sagt hinn gamli, en við erum ekki alveg búin að teikna upp nýja húsið. Þannig að við þurfum að beita bæði svona nýsköpun í hinum opinbera rekstri og í viðbröðunum. IMF sagði það í dag að policy responses, viðbröðin í stefnumótun hins opinbera, þurfa að vera að lagast að því að óvissan er svo mikil og það er ekki einhver einföld lína. Við erum að koma úr heimi þar sem var svona eitt kerfi nýfrjálshyggjunnar og markas frelsis án regluna og við erum að koma inn í nýjan heim þar sem er svolítið óþægilegt fyrir þá sem lifðu og trúðu á þann heim að sjá ekki alveg fyrir sér og hann verður jafnvel með mörgum fjölbreyttum útgáfum, ekki einu módeli sem virkar allstaðar fyrir alla og það er alveg eins og í umhverfismálunum og Auður var að lýsa svo vel. Við þurfum að hætta sóun alveg sama hvort það er á heimilinu eða í hinum opinbera rekstri.
að því að við þurfum að nýta peningana verulega. En það nú þegar búið að eyða, IMF sagði 10 trilljónum dollara, ég var að reyna að þýða það yfir á íslensku, ég held að sé 1200.000 milljónir milljarða úr opinberum fjármálum heimsins og opinberar skuldir orðnar meira en það voru eftir heimsstyrjöldina síðari. Þannig að við erum nú þegar komin þangað, þannig að við erum komin inn í alveg nýjan heim og það. En Ásgeir Brynjar, þú segir að sko hugmyndakerfi og nýfrjálshyggjan hrunið. Það veit ekki alveg sko hvað verður byggt upp, kannski verður bara byggt upp svona margar útgáfur af því að það ekki komin svona sáttmálinn sem að tekur við. En við lifum hérna á Íslandi og það eins og bara fréttin af þessu hruni hafi ekki borist hingað. Við vorum að horfa á eldhúsdagsumræður í gær og það var eins og það verið bara í fullu gildi. Ég lendi oft í þessu sætti þar sem að menn tala að eiginlega eins og lögmál að það hljóta að koma að því að það verið skorið niður til þess að mæta þeim útgjöldum sem að ríkissjóður hefur lagt í. Og ég ekki að tala einhverja sko sótsvarta hægrimenn, ég bara að tala fólk sem bara alið upp inn í þessari trú og bara sannfært að það komið að skuldadónum. Já, þetta ákveðin vandi sem að ég veit ekki hvað að segja, hvort ég á rekja hann alla leið í menntakerfið okkar hérna á Íslandi, alveg niður í að sko við þurfum einfallega bara að skipta stýrikerfið. Ég meina, viðhorfið þarf að breytast. Ég meina, það að taka einhver svona dæmi sem lýsir einhverjum mun á viðhorfi hérlendis og erlendis. Það kom bara úr fréttunum í dag að Beyer var að samþykkja 20 milljarða skaðabótagreiðslur út af þessu Roundup illgresiseyði. Og ég man þegar það kom upp hér að þá var bara vegagerðin að þræta fyrir það, þetta væri ekki sanna, hélt áfram að nota þetta. Þú veist, við erum svo sein einhvern veginn að bregðast við og skipta skoðun. Maður sér þetta á nagladekkjum eða ég get ekki endalaust dæmi hvernig Ísland einhvern veginn fast í einhverju kreddu gamals tíma. Þú veist, ég búin að tala við fjölda Íslandinga sem trúa því ennþá að Svíþjóð sé með betra heilbrigðiskerfi en Ítalía, meðan að það til tölur sem sýna bara fram á að Ítalía var með fleiri öndunarvélar heldur en Svíþjóð. Því Svíjar voru búin að einkavæða meiri hluta heilbrigðiskerfisins. Menn eru bara fastir í einhverjum gömlum hugmyndum og það ekki þetta að segja annað en bara fólk verður að fara að lesa alþjóðlega miðla, fólk verður að fara að lesa nýjar bækur en ekki gamlar bækur og svo verður fólk bara, held ég að opna upp huga sinn fyrir því að heimurinn öðruvísi en hann var. Jóhann, þú ert blaðamaður og berð svona kannski ábyrgð á þessu hluta. Nei, ég segi svona að þetta náttúrulega sláandi að öll umfjöllun á Íslandi í meginstraumsmiðlunum út frá sjónarhóli sko fallinnar hugmyndafræði og stjórnmálin hafa raunverulega ekki náðu þessu. Þetta miklu meira heldur en það að sko Kristur hafi numið staðar við valhöll eða eitthvað svoleiðis, að fréttin hafi ekki borist til Sjálfstæðisflokksins. Heldur raunverulega allt íslenskt samfélag meira og minna svona umræðan öll inn á leikvelli fallinna hugmyndakerfis. Þetta svona líka í Bretlandi? Náttúrulega að einhverju leyti, já. En ef við tökum bara til dæmis pólitíkin á Íslandi, sko, þá held ég að megnið af deginum á Alþingi í dag hafi farið í að ræða frumvarp sem snýst að liðka fyrir svona einkaframkvæmd, PPP, Private Public Partnership. Og þau rök sem eru farið fyrir því í greinagerð frumvarpsins eru ekki þau að það sé rosalega hagkvæmt að ráðast í framkvæmdir með þessum hætti með því að auka aðkomu einkaaðila og fá einkaaðila til að fjármagna samgönguverkefni og svo framvegis. Heldur rökin þau að með þessu geti Íslandingar fjármagnað vegaframkvæmdir og ráðist í nauðsynlegar framkvæmdir án þess að brjóta fjármálareglur laga opinber fjármál. Og að því við vorum að tala hvernig umræðan erlendis, þá til dæmis ESB búið að taka sínar fjármálareglur úr sambandi og virkja sérstakt undan þá ákvæði í sáttmálunum sem heitir Stability and Growth Pact.
En á Íslandi erum við ennþá einhvern veginn svo kredduföst í einhverju svona frjálshyggjureglum sko, að við erum að láta þetta stýra því hvernig samgönguframkvæmdum háttað og hvernig þær eru fjármagnaðar, þegar allir vita að ríkið að það miklu minni fjármagnskostnaður fyrir ríkið að ráðast í samgönguframkvæmdir heldur en einkaaðila, og þetta meira að segja sem er meira að segja fram í greina frumvarpinu. Þessi 20-30% dýrar að fara þessu að það sé reynslan í Evrópu, en samt er þetta gert til þess að einhvern veginn, í rauninni til þess að bara framkvæma ákveðna svona bókhaldsbrellu sko, að láta þá einkaaðila fjármagna og svo verða þeir áskrifendur að peningum úr ríkissjóði og smyrja ofan á, en þetta er svona kreddufesta sem getur haft raunverulegar og mjög slæmar afleiðingar. Og Alþingi ekki einu sinni með sko áskrift af Financial Times. Ég held að Financial Times er að sumu leyti íhaldssamt blað, en sko, come on, Alþingi verður að fá sér áskrift af því sko, til þess að vita hvað er að gerast í heiminum. Ég held að Ásgeir sammála mér það sko. Ragnar, þetta dæmi sem að Jóhann að taka, það eiginlega eins og svona verið að fórna guðunum einhverju. Það vitað að þetta dýrara, þetta óhagkvæmara fyrir almenning, en samt verðum við að gera þetta til þess að uppfylla sko einhverja reglur í ríkisfjármálum sem að kannski fólk út allan heim búin að setja sig á því að það rangt og var raunverulega hafði aldrei einn efnahagslegan tilgang og heldur var bara notað í pólitísku tilgangi til þess að vera með einhverja svona tök á að snúa niður það velferðarkerfi sem að verkalýðshreyfingin byggði upp á 2000 öld. Já, við hefum náttúrulega bara orðið mjög vitna því bara margoft hvernig í skjóli einhverju verklags og reglna og ýmislegt annað, hvernig það hefur kerfisbundið verið notað til þess að grafa undan lífskjörum fólks. Og fyrir því eru bara mörg dæmi og kannski eitt sem að mér rekur nú minni í svona í eftirhrunsárunum að þegar íbúðalánasjóður mátti ekki eiga íbúðir samkvæmt lögum, mátti ekki vera leigusali og síðan voru íbúðunum komið fyrir til einhverra vildarvina ríkjandi afla á hrakvirðum og græddu þar óstjórnlega á, komu síðan öllu bixunum saman í leigufélögum þar sem að fólk var tekið og í sjálfu sér pínt þar áfram með margföldum 20 og 100% hækkun á leigu. Síðan þegar að enginn vildi restarnar sem eftir stóðu, það er að segja húsnæði sem voru á landi og svo framvegis, þá var ekkert mála að búa til eða breyta reglunum og leikreglunum þannig að íbúðalánasjóður, núna húsnæðis- og mannvirkjastofnun, máttu stofna sérstakt leigufélag yfir eignirnar sem enginn vildi. Þannig að þetta er þekkt aðferðafræði í sjálfu sér og við höfum bara því miður ekki náð að komast á þann stað að viðurkenna það að ef að reglurnar og regluverkið virkar ekki fyrir almannahagsmuni og þá þarf að einfaldlega að breyta því og koma á leikreglum sem að gagnast fólkinu. Það er yfirleitt ekki gert fyrir búið að ræna öllu og rukla og tæma. Kannt þú að svara því, Halldór, af hverju við höldum reglum sem að þjóna okkur ekki af einhverju svona hlýðni? Það kallast spilling. Nei, ég svo sem veit það ekki sko, en það sem ég datt í huga áðan var samt sko varandi þetta með umræðuna hérna á Íslandi sem við höfum talað aðeins áður, þá finnst mér til dæmis mjög fróðlegt að eins og faðir minn sem hefur fylgst með íslenskum fjölmiðlum ansi náið í marga áratugi, hann sagði við mig nýlega sko, einna magnaðast við stafrænu byltinguna, sagði hann, að ég hefði aldrei trúað því, en að sko andleg einangrun Íslands hefur í rauninni aukist með stafrænu byltingunni og mig grunar að það sé rétt og það er í rauninni oft, finnst mér bara með ólíkindum að skoða forsíður meginstraumsmiðla, skulum við kalla það, á Íslandi, því það er einhvern veginn þessi
þessi sérkennilega samstaða að láta bara eins og umheimurinn sé bara ekki til, sko. Og þetta eiginlega alveg mér finnst þetta alveg, ég væri mjög til í að bara skilja þetta, bara hvað ræður því að það alltaf myndir svona stórar af öndum á tjörninni eða fólki að busla í Elliðaárdalnum dag eftir dag eftir dag eftir dag og það ekki svo það vanti sko umfjöllunarefni eða það ekki svo það vanti hugmyndir til að ræðum. En það virðist bara vera einhver almenn samstaða bara að fjalla sem minnst þetta. Auðvitað ekki alls staðar. En svona... Hlutverk fjölmiðla að búa til sátt óbreytt ástand, segir Chomsky. Það ekki kannski bara að íslenski fjölmiðla gangast upp í því að reyna að búa til sátt meðal þjóðarinnar óbreytt ástand og þá fínt að hinga berist helst engar fréttir nema svona völdum málum að kannski pínlítið frá Bandaríkjunum og pínlítið frá Bretlandi og Guluvestin í Frakklandi og Merkel í Þýskalandi og that's it. Jú, ég hugsa því miður að það sé bara alveg hárrétt, sko. Ég hugsa það. En þetta samt svo einkennilegt að geta einhvern veginn komist upp með þetta, sko. Þetta já, maður fær stundum send bara skjáskot af til dæmis forsíðu RÚV, sko. Það sem maður spyr sig, já, bara af hverju hver ákveður þetta? Nei, þetta bara svona einhver þögul samstaða að ræða bara þessar hugmyndir ekki neitt og ræða ekkert hvað að gerast í umheiminum? Að mínum að það sem ég óttast mest við þetta ekki bara sko hugmyndaleg fátækt og að bara við draugumst aftur úr í samtali hugmyndir, heldur líka einfaldlega bara fordómar. Ef við fræðumst ekkert, ef við látum bara svo umheimurinn sé ekki til, það ávísun á fordóma. Þetta þrönga svið fjölmiðla sem vettvangur sem við höfum til þess að skipta þá skoðunum, hann líka þannig að það ekki allir jafnir innan þess heims. Og ég spyrja þig, Ragnar, upplifirðu það að svona vettvangur fjölmiðla þar sem að þið eru að heyja ykkar baráttu, að þið séu svona pínlítið að spila útivelli eða eruð í því sem kallað í Bretlandi auðkýfingapressunni og svo RÚV? Já, ég kannski ekki alveg sammála kannski við endilega séum útivelli. Það eru kannski, mér finnst, ég get allavega ekki kvartað yfir kannski athyglinni sem við höfum verið að fá. En við náttúrulega erum að eiga við ofurefli af lobbyistum sem hafa mjög góðan aðgang, ekki bara aðgang af fjölmiðlum heldur líka ákveðna þöggun. Ég man til dæmis þegar ég skrifaði Lindarvatnsskandalinn og Icelandair, þar sem 700 milljónum var stolið úr viðskiptunum sem að Icelandair var látið borga fyrir almenningshlutafélag, að það datt engum í hug að fjalla það og það var alveg ótrúlegt hvað mikið þöggun í kringum það mál. Þöggun kannski fyrst og fremst vandamálið, en ég hef kannski ekki alveg kynnst þessu en þið minntust á gulvestunguna í París. Ég man þegar að ég var nú staddur í París, ótrúlega satt, þá helgi sem að allt var svona, það mest var mótmælin. Og ég man á horninu rétt á þar sem ég var á hóteli að það voru einhverjum bíl velt og kveikti einhverjum ruslatunum. Ég held að það hafi verið 270-300.000 mann sem tóku þátt í mótmælunum og það hefði verið svona einhverjir örfáir tugir sem voru með læti þarna á þessu svæði. Ég fylgdist mjög vel með þessum mótmælum og ég fylgdist líka mjög vel með fréttaflutningum á eftir, bæði í erlendum og íslenskum miðlum og vera þarna á svæðum og sjá samheldnina. Þarna voru kennarar, slökkviliðsmenn og ég raunin bara allir sem allar stéttir í sjálfsins sem sameinast þarna og mismunandi forsendum, umhverfissinnar og svo framvegis. Rosalega mikil stemning, ekkert vesen, engin átök, heldur bara mikil samheldni. En eina sem maður var fjallað var þessi litli hópur sem að kveikti þetta litla bál sem var þarna á horninu. Og þetta svona kannski svolítið lýsandi það bara hvernig, og líka það kannski held ég að þessi líka, við höfum náttúrulega og þekkjum til dæmis hvernig miðlar eins og Morgunblaðurinn sem var nú verið að auka hlutafé í, hvernig
þessi miðlar eru bara einfaldlega á mjög miklu undanhaldi og hvernig held ég að orðræðan hefur, frelsið, málfrelsið hefur styrkst mikið í gegnum bæði samfélagsmiðla og til dæmis þegar ég að skrifa, þá skrifa ég meira á Facebook þar sem ég veit að þetta pikkað upp á þeim sem hafa áhuga á. Frekar heldur að senda inn blaðagreinar með gamla mátanum, en ég held að þetta eins og sé, þöggunin er mjög mikil, en aftur á móti held ég að aðgangur almennt held ég almenning sé ekkert minni núna, jafnvel meiri heldur en að var hér áður fyrr. Og ekki það sem að Halldór var að segja að þessi aukið aðgengi, aukin samskipti sem við erum með, hafi jafnvel svona minnkað heiminn okkar. Jú, ég get alveg tekið undir þetta. Þú veist, það þessi miklu breytingar á, ég meina þegar ég var að byrja að skrifa mínu fyrstu greinar, alla skrifandi, og fór að fá athygli hér eftir hrun, var tekin í einhverja þætti, meðal annars Silfrið, og Egill Helgason sagði einhvern tíma við mig að hann hafi sjaldan fengið þess hörð viðbrögð við nokkrum einasta viðmælanda. Þó að þingmenn hafi verið kallaðir þjófar og lygarar í þættinum, þá gerðist ég svo djarfur að gagnrýna íslenska lífeyrissjóðakerfið og það var hringt alveg upp á efstu hæðir á RÚV til þess að gagnrýna það hvað hann var að pæla að taka viðmælandi eins og mig í viðtal sem hafði einhver aðra skoðanir. En síðan eru mjög margir og ég veit bara til þess að aðgengi að fjölmiðlum og aðgengi að umræðinu og orðræðinni ekkert sjálfgefin. Að maður þarf að halda því alveg gríðarlega vel við og vera mjög virkur til þess að fá og ná í gegn og það ekkert sjálfgefið að það sé. En ég get alveg tekið undir allt sem hér hefur sagt varðandi fjölmiðluna að leið og kassin hefur minnkað og þrengst og þetta sjáum við kannski meira út í heimi sérstaklega að þá hefur líka frelsið, málfrelsið aðeins aukist en þetta algjörlega tvíeggja sverð. Og ég spyrir þig þetta, Auður, þú ert alltaf að reyna að koma málum inn í umræðuna, halda þeim á lofti. Er eitthvað svona sem að eiga megin straum umræðuna og svo þeir sem að reyna að hafa áhrif á hana hafa mikla möguleika til þess. Er íhaldsemin í umræðunni þeim sem að stýrinni mikil, þannig að umræðin kannski alltaf pínlítið svona á eftir fólkinu og hugmyndunum? Ég held að sé alveg rétt sem að þið voru að tala hérna, það rosalega mikil þöggun og mjög erfitt að tala raunveruleg mál eins og við nefnum bara Samherjamálið og stjórnarskrárbreytinguna nýju stjórnarskrána. Ótrúlegt að sé ekki alltaf verið að tala þessi mál. Það ótrúlegt að sé ekki verið að krefjast þess að það verði eitthvað gert í tengslum Samherjamálið. Ótrúlegt að við sættum okkur bara við það að það sé bara búið. En varðandi umhverfismálin og frá því að ég byrjaði sem framkvæmdastjóri Landverndar 2018 þá hefur ekki verið erfitt að koma þeim að í fjölmiðlum. Þannig að mér finnst fjölmiðlar hafa staðið sér mjög vel og staðið vaktina fyrir umhverfið, fyrir náttúruna. Og þau taka okkur yfirleitt vel, taka upp flesti mál sem eru stór hjá okkur og fjalla vel þá erum við vandað umfjöllun og leita líka til okkar þegar einhverjar spurningar. Þannig að ég held að fjölmiðlar hafa staðið sig alveg rosalega vel, allavega síðustu 2 ár, hvað varðar umhverfismálin. En svona þessar stóru spurningar varðandi hvernig samfélagið okkar að það kannski vantar upp á. Valda ójafnvægi og ójöfnuðin í samfélaginu. Akkurat. Ég veit ekki á hverju ég fór að tala þið fyrir að brafsaka, ég gamall blaðamaður og bara allt í einu fór ég að hugsa eitthvað fjölmiðlana. Jóhann, hvernig upplifir þú fjölmiðlaumhverfið heima? Nú varst þú í litlu blaði, eina frjálsablaðinu sem Stundin. Blöðin eru alls meira og minna í eigu auðmanna og auðfólks. Svo það RÚV. Já, ég veit það ekki. Ég finnst bara að það mætti vera miklu meiri umfjöllun stjórnmál og efnahagsmál. Og
varandi sko, ég sammála því sem Halldór Armand var að segja erlendar, svona furðu áherslur oft á forsíðum blaðanna og svoleiðis, en sko varandi erlendu fréttirnar finnst mér oft bara líka vanta svolítið samanburð milli þess sem að gerast á Íslandi og erlendis. En það svona kannski krefst svolítið vinnu og það mætti vera miklu meira því sko, að atburðir á Íslandi séu settir í samhengi við það sem að gerast annars staðar. Ég held að þess að þú skrifar samanburð á íslensku efnahagsaðgerðunum við efnahagsaðgerðir í löndunum í kringum okkur sé ennþá það eina sem hefur verið gert í þáverðina. Já, það. Já. Nei, bara eins og það sem Auður var að segja áðan loftslagsáætlun Íslands. Hún nefnir sko hvernig Ísland er ekki með metnaðar full markmið og nágrannalöndum. Ég hef ekki séð neina fréttaskýringu það, en kannski hefur mér yfirsést eitthvað. En það er eitthvað svona sem skiptir virkilegu máli sko. Þannig já, ég myndi svona vilja sjá meira af svona policy-orientaðri umfjöllunum hitt og þetta. Bæði á RÚV og annars staðar. Ok, en við Ég ætla að segja, þetta ekki að því að við komum ekkert svo vel út úr alþjóðlegum samanburði, en við viljum gjarnan vera svona svolítið best í heimi. Ég bara ætla að segja við álítum okkur mjög jafnréttisfullt land og framalega heiminu í jafnréttismálum, svo sá ég bara á Facebook í dag mjög fínan samanburð, 2 fyrirsagnir. Þetta þýðir nú kannski ekki að sýna ykkur þetta, ég ætla bara að lesa það úr Viðskiptablaðinu og einhverju öðru blaði. Önnur með fyrirsögninni byrjuðu saman á busaballinu og hinn fyrirsögnin Ebba Katrín ætlar ekki að henda í bad strax. Og sem sagt Ebba Katrín fékk grímuverðlaunin 28 ára og Margrét Ormslev Ásgeirsdóttir sem samkvæmt fyrirsögninni byrjaði með kærastunum á busaballinu stýrir sem sagt 8 milljarða sjóði. En þetta úr viðskiptafréttum og menningarfréttum í blöðum sem sagt 2020 á Íslandi. Við erum ekki komið lengra í jafnréttismálum en það þykir passa að fréttir af konum í listum eða viðskiptum séu settar fram svona. Og ég geti tekið endalaust mörgunum þeim og ég held að sé meðal annars að því að menn bara vilji ekki sjá svona samanburð, heldur bara þegar við erum rosalega flott og best í heimi en hitt svo leiðilegt fyrir stemminguna að vera að sýna fram á einhverjar tölur sem láta okkur koma verr út, hvort sem það í loftslagsmálum eða öðrum og aftur held ég að þetta tengist einhverju leyti gagnrýninni hugsun og menntakerfinu í heild frá grunnskóla upp í háskóla. Eða hag þeirra sem að stýra umræðinni fyrir vilji tiltekin mynd birtist. Náttúrulega glíma söguskoðun vinnulaus eins og styttumálin hafa sýnt. En heyrðu, við erum búin að fara svo víða í þessu þætti og þið hafið haft svo margt að segja að þetta nú farið svona út og suður í okkur. En þetta kostur við þetta að það ætlast ekki til þess að við komumst til boss í svona stórum spurningum eins og eru lögð fram hér. En ég þakka ykkur kærlega fyrir að setjast við rauðaborðið í kvöld og hjálpa okkur að hugsa þessa áhugaverðu tíma. Ragnar Þór Ingólfsson, Halldór Armand Ásgeirsson, Auður Önnu Magnúsdóttir, Jóhann Páll Jóhannsson og Ásgeir Brynjar Torfason. Ég þakka hlustendum kærlega fyrir að hlýða á okkur. Hvet fólk til þess að kíkja á síðu samstöðurinnar bæði á Facebook og á YouTube, þar sem hægt að skoða aðra þætti og eldri þætti. Á morgun munum við öllu líkindum opna heimasíðu samstöðurinnar. Ég hvet ykkur til þess að fylgjast með því. Við munum kynna það á Facebook og víðar. Hérna annað kvöld munum við setja þetta við rauðaborðið og þá mun ég tala við sjómenn. Þá förum við út á sjó og ræðum kjör sjómanna og hvernig þessi áhugaverðu tímar líti út frá því. Og síðan á föstudaginn þá ætla ég að taka svolítið yfirferð Íslandssöguna með völdum hópi sagnfræðinga og áhugamanna sögu og sögutúlkun og söguskilning. En ég þakka fyrir í kvöld og bara að segja þess.